Mae rali wedi bod, ond lawer o areithiau grymus iawn, siarad cryf iawn a llawer o angerdd, a dwi'n credu bod tân yn y bola, rhywbeth i ni'n groesawu, unrhyw fath o gyfraniad. Ni'n barod i rando, barod i parhau i gynnal trafodaethau gyda'r myfyrwyr a gyda phobl eraill sydd â diddordeb yn y pwnc yma. Mae'r cynlluniau yn parhau. I ni wedi cyn y Nadolig dderbyn adroddiad asesiad effaith ieithyddol ar y datblygiad. Mae hwnna'n rhoi'r hyder i ni fod y cynlluniau'n gallu parhau heb unrhyw effeithiau negyddol ar y gymuned o fyfyrwyr Cymraeg ac yn wahanol i hynny. Mae'n cynnig y cyfle i ehangu a chynyddu nifer y myfyrwyr Cymraeg fydd yn dod i Aberystwyth i allu elwa o'r addysg, elwa o'r bwrlwm cymdeithasol sydd yn nodwedd mor ganolog i'n bywyd ni fan hyn yn Aberystwyth. Mae amryw bobl wedi codi'r cwestiwn be mae'r Prifysgol yn bwriadu gwneud efo'r adeilad presennol pan fydd y neuadd Pantycelyn yn cau. Allwch chi ateb y cwestiynau yna? Ie, wel, mae wedi gwasanaethu'r Brifysgol yn anrhydeddus iawn ers 1951 dwi'n credu fel neuadd breswyl, ac oedd e'n addas iawn at y diben yn ystod yr oes honno. Nawr, beth i ni'n neud fel cam cychwynnol yw i gomisiynu arolwg o gyflwr strwythur yr adeilad fel rhan o asesiad ehangach o'r opsiynau ar gyfer yr adeilad, a mi fydd y gwaith hwnnw'n digwydd yn ystod y flwyddyn hon. Felly, ydych chi dal ddim yn siŵr beth fydd yn digwydd efo'r neuadd? Myddwn ni'n cymryd y cam cyntaf yna o astudio beth yw cyflwr strwythur yr adeilad, gwneud hynny ar y cyd â mudiad cadw, oherwydd mae'r adeilad wedi rhestru i lefel gradd 2, gwneud hynny yn ystod y flwyddyn fel rhan o'r asesiad o'r opsiynau ar gyfer defnydd i'r dyfodol. Ag oes na bosibiliad fydd yn cael ei ailaddasu i fewn i neuadd breswyl yn dyfodol? Wel, dwi ddim yn un sydd yn mynd i fod yn y sefyllfa i ganiatáu neu i beidio caniatáu unrhyw opsiwn fel yna. Mi rhaid i ni edrych yn wrthrychol ar yr opsiynau gorau ar gyfer y defnydd i'r dyfodol.